For this Japanese traditional design with 32 strands, you would need your 64-slot Kumihimo disc. You can purchase it in Amazon.com. Para este diseño tradicional japonés Mitake de 32 hilos, necesitarás específicamente tu disco de Kumihimo de 64 ranuras. Puedes adquirirlo en Amazon.com. You can also make your own 64-slot disc with thick carver. As you can see, both of them are the same size. You only have to make a 32-slot disc and add an extra slot between the ones already in the disc. También puedes hacer tu telar de forma casera utilizando goma eva o cartón. Simple y sencillamente toma tu disco de Kumihimo de 32 ranuras, dibújalo y agrega una ranura extra entre las ya existentes. De esta forma tendrás un disco de Kumihimo de 64 ranuras.